Yeah, guys, welcome back to the YouTube channel. Malawi and Canada. So, kulu wanzi kubanji. Fesi nditu kuno tatsu kansu binoso. Kutukamina kukabu bino. Guys, kuzizi like kuzizi la kuchokoti. I don't know. Kuma it's too cold. Chabwino. Ngani ndio nakuti. Tigambe tipasana kuma update okuzana ndi Iran kumanso Israel kumanso America. Parluka maumbone onena kuti dziko la America likupanga offer lipereke ndrama likupempha Iran kuti alipatse 30 billion US dollars kuti lisiye kupanga mabomba a nuclear chifukwa Iran paja inanenetsa kuti mabomba a nuclear ndithu ipanga ndithu like palibenso amenenso angasokoneze palibenso amenenso angawaletsa. Therefore, chimene chinachitika nchonena kuti nkhani tiyambire poyambira kuti mumvetsetse bwinobwino. Before nthawi amene poyambirira penipeni paja nkhondo zisanachitike, right? Nkhondo zisanachitike chimene chinachitika nchonena kuti USA inakumana ndi Iran ka 5 kukambirana kwanena kuti akuluakulu tipange banji nkhani yokhuzana nkhondo nkhani yokhuzana ndi nuclear chifukwa ifeyo silufuna kuti inuyo mukhale ndi nuclear. Ndiye akukambirana muja asanafike mapeto penipeni panapeza kuona kuti kuti apite pa meeting ya number 6 kuti apite pa meeting ya number 6 anapeza kuona kuti Israeli yamba kuphulitsa dziko la Iran. Kenako iyi nkhondo inatha ndithu for 12 days. Chabwino. Ndi nkhondo ija pamene imati ikutha 12 days. Then kenako pamene USA imabwera ndikulowelera kuti ayi ife nkhondo ndithu tilowelera ndikukaphulitsa ma sites atatu ma nuclear. Chabwino. Pakadali pano tsopano tukamba tsopano zapano iti pakadali pano tsopano dziko la USA ndikupempha Iran kuti tikupatseni banji 30 billion like 30 billion US dollars inuyo kuti musiye kupanga mabomba a nuclear komanso nkhondo iso ingotheratu. Yes, you heard me. Mwandimva ine papa sikulu nkhani ndioti kuti mwakuti ndikupasani ma sources wose chifukwa pali ma sources 4 ankhani imeneyi. Koma kuti mumvetse bwinobwino ndi chizungu chofewa chabwinobwino mupite pa CNN olo mungopita pa Google mungopanga type kuti US Iran talks ndi mungoyikaponso musayole kuyapo 30 billion ikubwesani news ya CNN kumene koko mukawerenga nkhani kuyambira mambiro mpaka na kukafika ndithu kumapeto kumene mukamve chilichonse kumene koko. Komano mudziwe kuona kuti alongoso aso kumene kuona zoti nkhondo iyi like zokamba za Trump komanso ndi zimene amakambirana kuseli ndi dziko la Iran actually is totally different ndizosiyana. Like ukuku amakhanga kuti iye uja mwina sakulabada sakutani komano kuseliku ana ndithu akuiuza Iran kuti akuluakulu ayayi takhani serious inuyo sitifuna kuti mukhale ndi bomba la nuclear komanso auza kuti ife tipasani 30 billion fonso ndona kuti kodi iwowa USA ifuna ipereke 30 billion US dollars ku dziko la Iran yachani. You understand? Yachani. Okay, choyambirira USA ikunena kuti tikupasani 30 billion US dollars kuti niyo mumangireso ma nuclear site aja amene aja ma nuclear site aja tinaphulitsa aja tatu aja mwamangeso bwinobwino muzipanga zano koma no nuclear bombs musakhale ndi ma nuclear bombs inuyo kumeneko ari mukhale ndi civilian nuclear program pena amati yamangoti civil nuclear program. Okay, imene ikutanthauza yani ikutanthauza kuona kuti atha kukhala ndi nuclear program koma osati ya zida za nkhondo za weapons komano nuclear program imatha kukhala ya yosiyanasiyana kumbali guys kuzizi right. Okay, one umatha kupangira za medical I mean
achani pali masystem angapa ndithu okhuzaniza chipatala chonchi amene muthu amagwisa ntchito. 2 muthu amagwisa ntchito nkhani ya magetsi. 3 muthu amagwisa ntchito nkhani yokhuza ndi research. 4 muthu amagwisa ntchito nkhani yokhuza ndi agriculture, zomwe za nuclear zoto osati mabomba okha yayi. Ndi USA ikunena kuti tikupatsani chanicho, tikupatsani ndalama zimene zizi mupangenso rebuild, mumangenso masaiti anu aja amene tinaphulitsa aja, koma osapanga mabomba. Tikasainirana ndikuti at least iniyo mutha kumapanga mapitiriza moyo. Komano dziko la Iran makamakaso poonanso ndi mmene zimene akambirana ku parliament, ku nyumba ya malamulo, zikuoneka zoti anthuwa atsindika kwana kuti bwanji ifeyo involvement yathu ndi UN titulukemo mu UN chifukwa isilike sakutithandiza china chikatichitikira sapapanga condemn kuti America malakwitsa kapena Israel malakwitsa, iwaja chimakhabe kuti ifeyo atiblama ife tikakhala kuti chimene talakwitsa amakhabe ifeyo ndithu akutiblama, koma akalakwitsa akatalakwira ife pebe chimene amachichita, right? Tingolekezanso ngati ku UN yomweyo, ngati ku Gaza kucha itapita ku Gaza UN zinapeza kwana kuti amaithaso mabombaso amaithamangisaso pebe chimene inachita. Sangatulutse asilikali kuti athane ndi amene those who are aggressors ku Gaza kucha. Ayi komano iwo amakhala ngoti ongopanga zawo nthawi zonse amakhala kumbali ya America, and I think maybe ndi ma donors akuluakulu maybe. Therefore Iran inakambirana kuti bola ingotuluka mu mgwirizano wa umenewu wa UN uja, kenako azipanga mabomba a nuclear komano in secret emergencies. Mabomba azachita komwe kwa emergencies. Guys, ne Trump anakuti akwanitsa musapange mabomba a nuclear, ifeyo tikupasa ndalama mupangireso build mauchini anuwo masites anuwo, kenako tikupasa ndalama zimene zozo tisainirane pano kuti kumene kuko musazayerekezeso kuyikaso kupangirako mabomba. Ndi information imene nthiyo ichitopangidwa leak chifukwa zimene amakamba Trump ndi zimene iyeyo akuyankhula kuseriku computer ndizosiyana, komabe anthu ena abe aku America anayankhula ndi atolankhani a CNN, komano anafotokoza kona kuti tili ndi meeting wiki yamawa next week ndi dziko la Iran. Actually komano we are so optimistic kona kuti deal imene ndithu itheka tikambira ndi Iran. Komano spokesperson mneneri wa dziko la Iran wanakuona kuti abalefasiri kuzidziwa zoti tili ndi meeting kaya mwina ndi arafasa America nakuti ifeyo still tili mkatikati ndithu tukambirana kuti at least zonse zitheke kamanso tiyambe kulumikizana bwinobwino. Ndiye nkhani ndimene akuluakulu mupita pa Google paja mukalemba US Iran talks mulemba $30 billion, kenako nkhani yonse mukayipeza pa CNN ayilongosola bwinobwino, zonse alongosola. Mukakaona maoti civil nuclear programs kapena civilian nuclear programs, mukangozuza kuti America ikuloleza kuti apange ma nuclear programs komano oti azipangira research, agriculture, chani komano soti za mabomba. Ero akuluakulu nde tikafika pene papa tingoti mwina mwake tikupatsanso ma update afterwards, koma pakali pano ndithu titenge ndithu update imene iyi kuti kumbaliko ndithu akambirana zimene zozo kuti Iran ayi chabwino niyo mumvesese musakhale chanchaniyo mwina that's why mwina Iran ndi imene mwina chifake Iran supreme leader jamauza anthu akuyana kuti musangalale chifoti ife nkhondo tawina. You understand? I don't know Israel akuti ife nkhondo tawina uku kujeni America kuti nkhondo tawina. I don't know kuti amenya nkhondo ndani. I don't know kuti amenya nkhondo ndani. Anyway guys, ineyo tikafika pati ngoti thank you so much. Update ena ndithu tikupatsaniswani guys, takunyadilani kwambiri koma ma update ndikatiti guys. Thank you so much. Malawian Cameras. Peace.